paio ni saminga au ia o ti kapama Malo ia tanto tutulai ia fi mai na fona da Malo Faatautoina fi mai to la fa o te whasitiratu ua amataina nei ia nei sauninga o ia Malo mo le Faatautoina o a whiaunga i Minisita Kapeneta ua tō whiaina nei. Yo vai ao salo mar mātou while mu o oe papa. Na e to pule tofi ai lei Vailele Malo Lou le lei ua sua malia i le tofo. Lou whaamaoni e suru e pei o la. Ua whailo i turi pae la ei o tafi to le ua maala o saui mai. Ina ua so le malama ma fola i lei pae. Awa sopo o tau tai o tuama. Na ua faufau tu i mata mo fie. Fatu o se eti o sua mauro. Ma ua lunga ma mapu puere nei taina. Sua lau sunga i tai tai o sami. Pei ala whaingaru ina tofi le tu. I fia mai o lau whionga i au Malo o misefo. Ni fia mai o lau whionga i tai tai o Malo o lau whionga i te mai te pāmi. E mai o whionga sui pāmia. O ia o Kapeneta. Ia e whape fo i tupu mai e o tātou poto whatasi. E le nei Maota, le Maota o le whionga i au Malo. Ai ala pa ia o Samoa o lo e whafonga tāpo i mai tu e fia o se o tātou o tino. Pa ia e a fo mai maunga runga se i o atu i fatu turoto mātou te whatara whatu. Ia fi mai tala mai a i le sauninga le nei alo ia Malo mo le Faatautoina o a whionga i Minisita Kapeneta ua tō whiaina nei. E ia teo le amatele o te tāpai lau sunga i le whawhengaina, lau sunga Yese Wele o whawhengaina tālangi, le whakasā mai vai ala, mō le taitainga o le nei sauni. Lau sunga i le whawhengaina. Samoa, man pa ia o le nei mamalu, o maia, se o tātou wifo, ma tāpua i le atua. Hao le nei, ua le lei o tō maia i lona tino tangata, ina ua maliu. Ina ua tu ina atu o tō e ia, o le au pa ia, e le matau le anga ina. Ua le ai fo i se mea e whaasana i nai i ona lava luma. O le te talo mo le nganga pa ia, se o tātou wifo ma te talo i le atua. Le li i e lo mātou atua. E whai a fua le nei sāu ninga. E au noa malaua fio. Ua mātou mua i te tālo. Li lingi mai loa nganga pa ia, mo i mātou uma. Ina ia maualo mana. I whai aile nei tāpua inga,
Whaatino ina ai le nei sao ninga tāle. Ina ia vi ia ai lo suafa pa ia. O mātou te tālo e ala lava ia Yesu Keriso lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Amen. O le whaitauina, o nisi o upu mai le awhionga pa ia lo tātou atua. Tusi filifilia, mo le nei aso, ma le nei wha moe moe. Tusi mele tusi whaitau aso le whakasa. Ko rose rono tā upu mua mua. O te whaitauina le lua tasi e whaangata mai le lua tonu. Whaafafonga ia o le wheta lai mai o le atua, e ala i nisi o ana awhionga pa ia. O tau foi sa tangata ese ana mua. Sa whai o ia ma o tau fili o tau roto i le amio le ana. O le nei, ua le lei o tau maia. I lona tino tangata, ina o maliu, ina ia tu ina atu o tau e ia o le aupa ia. E le matau le angaina. Wa le ai foi se mea e whaasala ina ai i ona lava luma. Pe a whai lava tau te tūtū mau le whaatua tua. O whaamai ina ma mausali. Ma le le whaatea e se ina o tau le whaamoe moe o i le tala le le. Na o tau whaalongo longo i ai. Sa tala ina atu foi i tangata umalawa i le lalo lanu. Wa u foi o Paulo ua whai a uma auna i ai. I whamanuia baile atua le whaitau ma le whanongonongo i ana lava awhionga pa ia. Tu mau ia te rono vinga nei ma so ma eo le whababau lava. Amen. Upu whala e au whalea nganga i le suafa o tamā le alo ma le nganga pa ia. Amen. Matua, mo mai lea i le kolose mua, se vaenga le whai upu e lua sepulu ma le tasi ma le lua. A o le nei, ua le lei o tau maia i lona tino tangata. Ina o mai liu, tu ina atu o tau e ia o le au pa ia e le matau le anga ina. Manatu au tu e tusa o le whaasinonga tu peitau aso, mo le aso le nei. Ma losi na te whaafouina, ma whaatu mauina. Renewing power and staying power. Ma losi na te whaafouina, ma whaatu mauina. Le nei wa le lei o tau mai ia i lona tino tangata. Ina ua maliu tu ina atu o tau e ia o le aupa ia. O le maalosi whaatino tangata o Yesu, i upu nei a Paulo. Na whaafouina, ma whaatu mauina ai le tangata i le lei, ma le ola le lei o le lalolangi atoa. O le liu tino tangata, o le itu tangata o Yesu, o inana whaafouina ai le lalolangi atoa. O le fesili, whaafefeo na whaafouina, ma whaatu mauina i le tino tangata o Keriso. Ai me se ai o le tino tangata na pua ngā. Ma o i le maliu. E whaafefeo na au mai e le atua le tino tangata. E whaafouina ma whaatu mauina ai le lei o le tangata. Ma lana lalolangi. O mea o tātou o mai i nei. I upo Paulo mua. O Yesu ma le whaatino ina o lona wala auina. O le whaatino ina o lona ngā ruenga wha mesia wha au ina e le atua. Sa whaatino ina i lona tino tangata. O Yesu i lona tūlanga tangata, sa whengai ai ma tangata. Whengai ma tangata anga sala. Whengai ma tangata ma mai, fia ola ma titiwa. Sa ta pena tangata i lona tūtino tangata. Sa ia tai tangata. Sa ia whaasino tangata i alo le manuia. Sa ia au nei tangata. Sa whaatino i lona i tūtino tangata. Moli maula au whai e wangania i upo Yesu. O te iate o tō whaapeo se au auna. Au auna o le tangata. Ua tangata ia i Yesu. Jesus is fully human. Lua. E lei filifilia e le atua e sau Yesu i lona tino atua. I lona i tu atua ato. E whaatino ma tai o le tangata. Sa fio mai i lona i tu tangata. A o le tino le awhai mai Paulo. O le tino sa le lei ai le tangata. Ma le matau le anga ina i luma o le atua. Sa whaafou ina ai le lona.
whaatūmau i tangata i le ora le nei. Whaatūwina i le whaamoe o le atua. O le tino tangata sa whaaola i le atua. Sa tumu i le anganga o le atua. Sa taitai le finangalo o le atua. Sa ola pea i le finangalo o le atua. Ma whai ma whaaola mo isi. O le tino sa au auna i le atua. O le au auna sa fia i ai le atua. Ai se ana ti ngā ina, mamaliwa. O pua ngā mawhainga tāna o le lalolangi le nei. O ti ngā mawhainga tāna o whea ngai ma le lalolangi o tangata. O le sātauro. O le whaai longa o le pongi sā o le lalolangi. Ma le matau tia o le whainga tangata ma le anga sala. E o ilunga o le sātauro e alanga Iesu rota mai. Ai se awa e tu la fo ia ia tea. Ai ale te talo Iesu mo li mau fai e vangalio le tala le lei ua aku toto rota mai ave ese le nei ipu. Awa ne i fai alo roto a o lou fina ngano. Sa tauro ma le maka ngā o mea ia sa fia la vea ina. Fai longa ia le tu tangata sa fia ave esea ai whaafowina i le mana whaaola o Iesu mana o aonga. E i longa le tele o le fia whaola ia le lanolangi. Ma whaatu mauina le tangata i le ola le nei. Le tu tino tangata leo Iesu na i loa o le atua sa wha mamalu no na tino tangata. Ma whai o na whaatino na wala awina. Pau alea. Na i loa aero na whaalango ma le usi ustai le teitai inga mana alo na tamā. Na i loa aero na whaamoe le nganga pa i e ale i te tālo. E mana le nganga pa i na mālosi aero na tino tangata. O le nganga o na tamā na mamana aina na whiau. Na ve ai o ia ma au na usi tai. Whaasili le whina nganga o na tamā. Sa tu mau ai i le alofa i tangata i teimi uma. Ono sai roto tele i pua ngā. Ina ia whaafowina ma whaatu mauina le ola le lei. Ina ia maua le pawa e whaafowina ma le mana e whaatu mauina. O le tino na whaia ina ai whaasoso ngā sātani. Whaasoso ina i le vau le fia ai. I le mamalu ma le vi inga. Ai na sili a Iesu i na tino tangata. Lona ifo pea ma whaia le finangalo le atua. Na wala awina o ia. O tātou i lofo, o le tino tangata fo i sā pui ma la veina. O le tino tangata sā pele i le atua. Sā iai le anganga o le atua na mamalu, ma mamanga ai. A whio ngai Minisita, fo tu rai mai le nei pae ai. Pa Malo le Faatautoina. Ni ia lea tua i tofina, ma i wala awina mo o tau. Ile i tofia o tau ono se pawa, ma se malosi wina ese o iate o tau. Se poto ua matau tia, o ua supa i umen. Faatautoina e whapai e ina o tau tino ma o tau tangata. Ile mai whau ma lea nganga o lea tuna. Whaatu mauina o tau tino ma nganga i lea nganga o lea tua. Ia mawhai ona au na man wha maa onu. A mi o tonu roto te tele. Ono sai. Anga malu. E whaafou ma whaatuma wina le ora ona tangata. Whaafou wina ma whaalelea ia tu mau le maa lo sa moa. O le atua na te whapa ia ina tangata. Mana wha mamalu ma whaia teita. Ina ia manuia ona tangata. Whaawina o tau e le atua. Ia whai matino ina ia manuia ma whaaola i o le tangata. E le whai ngō fia le ngā ruenga le awhenga i ai nei. E mana, e tā tangata, e mamalu ina o iai le atua. Pau ane ngā. Tino tangata o Iesu na mamalu le mana o le atua si ese. E mamana fo i o tau. E mamana o tau ngā ruenga ma o tau ku. E mamalu ina o wha mamalu le atua. Pau ane ngā. Te talo lo Iesu lo tama au mai le mamalu ina i mawhono tu ina atu le mamalu ma le vi inga ia te oi.
tūrai mai o ni tino tangata tai e le mana o le atua. E maua ile malosi. Tino ma tangata ko fo ina le atua le malosi te e ai fa so songa le fili. Fa tu mawina le ata mai le atua. Fa fo wina ma fa tu mawina le malosi o se tatou malo. Ma le tatou ma inga ma tangata. Dai tari o malo o le atua no te fa tu mawina. E le malosi o tangata. O le pawa ma le mana o le atua o le anganga. O le ale whaingata e iu i le manuia ma le manu malo i le mana ma le anganga o le atua. Mana tua o tino ma tangata o filifilia e le atua e ngalue i whainga wha le atua. Wha maoni a mi o tonu. Mana tua o le alofa o le atua e o mai whaatasi ma le na a mi o tonu. Wala wina o tau ina i o whaatasi ma le tumu i le whaatua tua. Ma le wha moe le taita inga mana le atua. Ina ia wha fau winga. Ma wha tu mawina le maa lo sa moe i ona manuia e wha babau. Wha babau rawa. Amen. Tātou pe pese uma ma le roto tari tonu. Pese se lau walu se furu. E lelei mea umawa Ra Yesu a whatasi maia O te whire moso se anu e ma Pune no matai o te roto atu sila mai pea i mea uma mātou te whare. Olo walofa wa e wala hauina. Papa ia e tangata e whaatino lo wha moe moe. Olo walofa e te whaafo wina. Ma whaatu mawina ai le ola le lei o tangata. E ui ai no mātou vai ma le lei a toa toa. Mana no sili ese lo lo famuti no tivale. Fatu mawina ai no mato malo o mato tata. Ina ia manuia lo matumu. Fafitai lo wa ale nei no mato ola. Fafitai lo fai lo mato lalo langi nei. Lo pui o mato ma yo mato vai na uma. O fa popo ina ma fa fo wina lo mato malos. Ina ia mawhai wana mātou tu le wha moe moe wa e sāu nia mo i mātou.
whawhetai we e saunia I mātou I tēni whainota. Whamalosi mātou I tēni whetena inga ai, tēni whetena inga o le vāo le leima le leanga. Malo wala au mai, ia mātou wā ngai pēr I luma. Ia mātou ngālu lue pēr mō lofina ngālu. Sili le whawhetai o longa wina mai o longa o pēne. Na ia tau aveina mātou wana sanga I lona lava tino I sātau. Mua tatala ai le whaitoto o manuia whaavavau o lau fio mō tangata uma. A mata atu nei e o le whaavavau. Whamangalo mātou se ta mā I mea uma o whaane tonu ai. Le vāta puia ma lau fio. Se le vā whaane tangata. Ia e alofa ta mā whaamamā ma whaamangalo ia te mātou uma. Ua mātou tatala. Whaapaia ma whaamanuia o ona nei. Ua totofi a vea ma Minisita o le Malo Samoa. Ia whaatasi ke riso ia te I lātou. Ia iai ke riso I te tonu ia te I lātou. Ia I o lātou tua ke riso. Ia I o lātou luma ke riso. Ia I o lātou au tafa ke riso. Ia a vea le manu malo ke riso e manu malo ai lātou. Ia whaamāwhana whanaina. Ma toi whaafouina I lātou. E ke riso I teimi uma. Ia iai ke riso I teimi o le file mu. Ia iai foi ke riso I teimi o puapua ngā. Ia iai ke riso I le anganga ma whaatupu le alofa ia ke riso. Ma ia whaalango I lona mana I le whaatino ina o tiute. Ma to whinga o to tofi iai lātou. Whaamanuia le ao le Malo. Whaamanuia sui o whono sui tofia. Ta mai tai pā le mia ma le Kapeneta ma le tai ina e whesoa ina lo mātou wola. E malu. Wae puni matangi la o fio. Alofa ngia sa moa ma le tai ina ione tai tai. Ia tu mau le fi le mua la o fio tama. Whaamanuia I whono au whai tū la whono. Whong whetalai sui o pā le mene. Whaamasino sili ma le ofiso whaamasinonga. Whaulurunga ma tā ngā luenga, tangata ngā lulue o le Malo. Whaamanuia, tai o pisinisi, kampani mā la manuia, whaala potpotonga tū Maoti. Whaafouina o mātou roto I nei tausanga, ave e se ia mea watuana. Mātou sāwa wali ma mamo e pūno wa I tusa o lo whaasino mai tamā. O mātou te talo, maole atu. Whaatasi mamana o lilo o mātou roto. Whaia pealo fina ngalo awalava na mātou whaatauanau. O mātou te tālo e lava ia Yesu te riso, lo mātou a lima no mātou whao. Amen. Ai, le songa I whenena. Mōre mōria, o tātou tāwanga, o tai, I le nei tāi hao. O toi mai whaalinga mai nofo ali tui atu. A wā le whenga iai, mai tau singa o upua le atu. E ia tāu le au tele sa wai o te tapai ma whaalalo. Le whionga I le taitai o le malola o whionga I pāmia. Mō lau whaalinga I le whaeloina o whionga I Minisita o Kapeneta ua tōwhia. O te manatu o rea ua te a sa wila o momori le tātou taisiri I le tātou tauranga o vi ina mai whamanu e lau sunga I le taitai o le saminga lau sunga Reverend Yese Webe. O te tauwhi ua mautu atu I lono fuari le tātou tauranga osi nei tai au. Lau whionga I le au mamalu o le Malo. Ina ia tusai ma vaina wha I tā upu o te tuina atuai ma le whaaloalo suafa wa whionga I sui o sifono o le palemene E to wha. Ua tofia ina nei e tau ave tofina Minisita o le Kapeneta. Mai tusai ma le mata upu topu rima pui tasi pui a o le whaavai o le marotu tau tasi o Samoa.
o te whaeroa fo'i, ma tā whaioi, ma tā ngaruenga, ma tā upu, o le atau awina e whionga i Minisita. E whionga i a whalu mawaenga, titi mai a te fua. O le Minisita pisinisi ala manuia ma le leipa. Whionga i a langaia, ti e tu au tu funga, o le Minisita o tina mo te maitai, a tina o nuu mana sota. Le whionga i a mau, se osi poe mai, o le Minisita o Faatautoina ma whaamtalanga teknolosi. Le whionga i a niwawa, eti, ma lolo, o le Minisita o Faatautoina ma whainga whaiva, a toa ma whaalako tonga, o suenga whaasainisi a Samoa. Lau whionga i le au Malo o Malo, o le whaaringa lea na whaarua. Ina ia tusai ma le whaasinamanga al whaamai o le Malo tutotasi o Samoa o te tapai a whionga i Minisita o le Kapeneta e peo na whangaina e le whionga i le tamaitai pāmia ina i o tō wawhio mai i luma nei mō le Faatautoina o tōtautonga i luma o lana whionga i le au Malo o le Malo. Le whionga whare o mawaenga ti te mai te fua o le Minisita o pisinisi ala manuia ma leipa a whionga langa aia ti ai tu au tu funga o le Minisita o tina o te maitai a tina e o maanga fisotai a whio mai o lau whio mai lea mga Yung ay Minisita o Faatautoina. O tumatu masatoa. Ilea o tusivu la promisio. Itaiti e papea na manaya. O lahu paadina mai papa ya Malo. Mole le Maota o tatino Ola para tua orienta o e o Kapeneta na komiti patea e fono patroni na la sosina pamilo itai ia so mai le tua ia te ai.
Aftai o whia mai Minisita. Ole e whiaunga mau si osi pue mai o mi staff so tainga whamsalanga technology e whiaunga ni wawa eti Malo o mi staff Faatautoina whainga whaiwa a toa man whala tonga o suenga whaasai nisi o Samoa whia mai lo whia mai Minisita. Yung ay Minisita Faatautoina, Malo ato sa iyo, sa mga iyo. Oau, o ni wapa eti Malo, o na ua filifilia matalia e awea ma Minisita masui usifone o le Kapeneta, o te tautou I le atua e ona le malosi malama e whapea. O le au tuina atu ma le ato toa, I le mea e au pito sili I lau whamasinoma. Taini uma e whapea o na manao ni ai. O lau whaalinga ma le whautuanga I le ao le Malo, mo le pulea le leo mata upu la Malo tuto tasi o Samoa. Ma o le whaalia I se ala tautino, o le whaala atua. O ia mata upu e pei o na a whelafo a iai le Kapeneta. Ma komiti, whapea le fono whatonu, ma sātu ina mai I la tau singa whaaligo. Kei tai mea uma, o le awhea au mase Minisita moni male whamaoni. Ia ke soa soa mai le atua I atea. Aftai whia mai Minisita, ia le pai o Samoa mai si pati tele, o le ua Maota Faatautoina o whia mai Minisita o le Kapeneta. Mai le I tapa le sunga I le whawhengaina mo le whaiwina o nei Samoninga e Sitalo, ia whaia o mantu leo whatawaa, e whongaanga le whia mai te tai o Malo, le whia mai te mai te pānania, mon moliatu mato nang whawhitai. Paia o le tunu, mesi paia o aina, uo mai masangi, uo mawhai no tātou poto whatasi, ia awa le mōli mawina o Faatautoina o whia mai i Minisita. Fō, le tōn tū pāpala o tō whinga, ia awa le mana ranga paia mai le langi sunga I whawhengaina. Ia e tō matawina ai,
matai mua le leina le whamoe o lātou tō whinga. A wāle taitainga o le tunu ai mai se Samoa o tātou mai. Ia o mātou te tawa le whionga ia Malo le Malo, wha lolo sui fua le whionga, ai mai se le whionga i misi o fō. Ia e whapea fō e o sunga i whawheneinga, mōri mōri atu i whawhetai le whionga i teitai o le Malo ma Kapeneta. Ia i le taitainga ai mai se. Ia o le upu whala e au le Yesu. Mau lungo mako pue, mau telefoi i ai sa, ia o sa fulau o whionga i risa nei, ia a wāne ngā wenga, ia o whapena o na tofi ai, mātou stalo, ia bunguia, ia ngā wenga, ia me se foi o le whaletua, ia mana whenga ia i mare kāre siri mā iala, sa mātou tala lea, o whamai le tua, ia i toenga o le nei aso, i le tāpeatu le tuno, e whāwau whea mo ngā wenga. Ona o tāpai leo sunga i whawhenga, mō le whaiwina o le nei sāminga, i le tatā. Mai e ngā o Samoa, pe Minisita, pe le Minisita, pe i tuangai, pe le Malo, tātou wōku me whaafōku, whaatū mau, tātou Malo, a matātu nei. E tai o ainga, nuku mānana whanga, tātou rangolango e whaatū mau, e tātou Malo Samoa. Whaatai rau whiunga te mai tai pāni ni e o fia lau. O Minisita se tase wau ti a kono whaamoi moi ina le mātou umale kāle se. Wau pūre lea, whaafitai tele mo le nei a wanoa. O lea tātou whae uli te tāle. Mātou o ieta mā, ma le āmatanga fōu. Whaatino aino whina ngāru, ina ia manuia o tanata. Tū mau maina, le manuia o nāu whio lea tua le tamā. Le alofa sili esa Yesu Keriso lo mātua li ma lo mātou whaola. Hao le māwhitanga le mo tu sia malango whio nganga paia, tu mau lunga i ewa e tō whia e neita e au. Tu mau i lo mālo man pāle mene. Tu mau lo mātou watunu atoa. Tuli lo ina ai lau whanau le lalolangi atoa. Nei māso o mai o i le whawawau. Amen. Ja, o te tāpāna whiunga mi sā, o tō whiunga nei, tino mai au se, o e o tō wata ma le whiunga i au Malo, mi skola te tai o Malo, whai i lei whai mautou whai tua, e le lei whai lea. Ia, o Kapeneta, le taumawhitanga, i le saoninga, ia whai o whoi o le nofo e olo ia o no nisi fuafua mai nei aso. Ia vai kako bine soso mai uma e pomo ni tuata. Tala mai ao Kapeneta, tala mai ao whiunga sui pāmia no Kapeneta, o eo tō wata koe whatasi, ia, ona noa lo leo koe o le tunu, ia, o eo tō wata ma whiunga mi sā.